وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وتزوج بعضهم، تزوج بعض المريد بامرأة، فلم يزل يخدمها حتى استحيت المرأة وشكت ذلك إلى أبيها. وقالت: قد تحيرت في هذا الرجل، أنا في منزله منذ سنين، ما ذهبت إلى الخلاء قط إلا وحمل الماء قبلي إليه. Dan berkawin oleh sebahagian murid dengan seorang perempuan, maka senantiasa ianya murid itu yang berkhidmat ianya murid akan dianya perempuan. حتى استحيت المرأة, sehingga merasa malulah oleh perempuan, dan mengadu ianya perempuan akan demikian khidmat kepada bapaknya perempuan. وقالت, dan berkata ianya perempuan, sungguh heranlah aku pada ini laki-laki. أنا في منزله منذ سنين, aku di dalam rumahnya mulai beberapa tahun. ما ذهبت إلى الخلاء, tidaklah aku pergi ke WC sekali-kali kecuali padahal membawa ianya laki-laki akan air sebelumku kepadanya WC. Jadi keusimpulan likot, meunyoe ureuëng niet geuhnyan jroh watée geumeukawen, nyan geuhnyan geuutamakan ureuëng inong fakir nyang salehah ketimbang daripada ureuëng inong nyang kaya. Kemudian watée ka berada di dalam pernikahan, ka lheueh meunikah, ciri-ciri murid heuet geuhnyan beutôi di dalam nikah, yaitu menggauli istrinya dengan husnul khuluq, dengan akhlak yang baik. Nyan meunyoe na lagée nyan ka beutôi ureuëng geumeukawen nyan adalah ibadat. Jadi na sebahagian, na sidroe murid meukawen deungon sidroe ureuëng inong. Sabe-sabe lé murid nyan geukhadam peurumoh geuh, sehingga lé peurumoh meurasa malée. Watée malée, geumeungadulah bak ayah geuh. Geupeugah lé peurumoh bak ayah geuh, "Lôn hireuen lôn," keu ureuëng agam nyoe, keu suami geuh nyan. "Lôn di dalam rumoh geuh nyan ka padub-padub thon. Hana peureunah lôn jak u toilet, u WC, meulainkan awai trok ié ngon trok lôn. Awai trok geuh nyan mé ié ngon trok geuh nyan jak WC." Nyang meunan geupeugah bak ayah. Berarti lé lakoe, nya, setiap nyang peurumoh geuh nyan neuk jak WC, nyan geumé ié. Nya, nyan ban seorang murid meukawen. Nyan keu salah satu, nya, peue kheun contoh husnul khuluq. Nya, berakhlak baik. Wa tazawwaja ba'duhum imra'ata dzata jamalin, dan berkawin oleh sebahagian mereka itu akan seorang perempuan yang mempunyai keelokan. Falamma qaraba zifafuha asabahal jidriyu. Maka manakala dekatlah pestanya perempuan, niscaya menimpa akan dia perempuan oleh penyakit cacar. Fashtadda haznu ahliha, maka sangatlah gundah keluarganya perempuan karena demikian penyakit cacar, khaufan min ayyastaqbihaha, karena takut daripada bahwa dianggap jelek ianya laki-laki akan dianya perempuan. Fa'arahum ar-rajulu, maka memperlihat akan mereka itu keluarga oleh laki-laki, annahu qad asabahu ramadun, bahwasanya laki-laki itu sungguh menimpa akannya laki-laki oleh penyakit mata. Summa arahum anna basrahu qad dhahaba. Kemudian memperlihatnya laki-laki akan mereka itu keluarga akan bahwa sungguh penglihatannya laki-laki itu sungguh hilang ia. Hatta zafat ilaihi, sehingga membuat pesta ianya perempuan kepadanya laki-laki. Fazala anhum al-hazanu, maka hilang daripada mereka itu oleh kegundahan. Jadi na sidroe ureuëng geumeukawen, reuncana geuneuk peue keuh geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nyang tari. Ka lheueh geumeunikah ngon sidroe ureuëng inong nyang tari. Watée karab pesta, ureuëng inong nyan keunong peunyakét cacar. Jadi watée keunong peunyakét cacar nyan, si inong dan keuluwarga si inong susah teuk. Ya. Susah geuh takot-takot, ya, dianggap jelek oleh suami, lé ureuëng agam nyan. Ya, karena peue keuh ngon peunyakét cacar bunoe kan ka meuparot-parot, na nyang ka lhok-lhok muka. Hana lé muluih. Takot-takot treuk, ya, geupeugah brok lé linto barô. Nyang gara-gara nyan susah that si inong dan keuluwarga ureuëng inong nyan. Fa'arahumur rajul, geupeuleumah lé ureuëng agam. Ya, geupeuleumah lé ureuëng agam bak ureuëng inong dan keuluwarga gobnyan bahwa gobnyan keunong peunyakét mata. Ka sakét mata gobnyan. Ya. Oleh nyan gara-gara sakét mata nyan, geupeuleumah lom bahwa pandangan gobnyan ka keudeh. Hana deungoe sapeue lé nyan. Phon-phon geupeuleumah sakét mata. Nyang keubiet buet mata ka hana sakét. Geupeugét droe lagée ureuëng sakét mata. Keumudian, geupeugét droe geuh lagée ureuëng ka gadôh pandangan. Meuteumé gobnyan hana trang lé eu lah, ka lagée ureuëng buta. Watée geuanggab nyan lé keuluwarga bunoe nyan lakoe si inong gobnyan nyang ka gadôh pandangan, ya, zafat ilaihi, peugét pesta. Ya, ka hana malée lé, nyoe hana masalah lé. Han deuh eu lé, teukeudi na lhok-lhok muka, han deuh eu lé lé linto, hana masalah lé. Ya, sehingga ureuëng inong nyan dan keuluwarga nyan ka gadôh susah geuh. Fazala anhumul hazan, maka hilang daripada mereka itu oleh susah dan kegundahan. Ka geupeugét ju pesta, hana masalah lé. Keuluwarga hana masalah, si inong nyan hana masalah lé, hana susah lé. Fabaqiyat indahu 20 sanatan, maka kekal ianya perempuan di sisinya laki-laki akan 20 tahun. Ha, summa tuwfiyat, kemudian diwafatkan akannya perempuan. Nyan lheueh peugét pesta nyan berarti na tinggai bersama selama 20 thon. Ya, 20 thon, nyan ureuëng agam nyan dalam keadaan buta. Buta beuet. Ya. Kemudian lheueh 20 thon nyan ka meuninggai ureuëng inong geuh. Begitu meuninggai ureuëng inong geuh, fafataha ainaihi hina dzalika, maka membuka ianya laki-laki akan dua matanya ketika demikian diwafatkan istrinya. Begitu peurumoh maté, plak geubuka mata geubleuet. Ya. Yoh gohlom maté peurumoh geuh, buta geuh nyan. Ban ka maté, ka meuninggai peurumoh geubleuet ju. Faqila lahu fi dzalika, maka dikatakan orang baginya pada demikian. Pakon meunan gitu ya. Nyang beureukan droe ka 20 thon. Meuninggai peue kheun buta na goe, pakon uroe nyoe ka teubleuet. Faqala ta'ammadtuhu li ajli ahliha. Aku sengaja akan dianya buta. Li ajli ahliha, karena keluarganya perempuan. Hatta la yahzanu, sehingga tidak gundahlah mereka itu. Lôn peugét-peugét buta. Karena ureuëng watée keuneuk peugét pesta, peurumoh lôn nyan ka keunong peunyakét cacar. Susah that keuluwarga, takot han lôn tem. Ya, atau takot lôn peugah-peugah hana beres. Ya, maka lôn peugét treuk buta. Ya, gara-gara lôn peugét buta, gobnyan hana lé susah. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya laki-laki, "Qad sabaqata ikhwanaka bihadzal khuluq." Sungguh kamu mendahului akan saudara-saudaramu dengan ini akhlak. Nyan akhlak nyang na bak droeneuh, nyan mendahului terhadap akhlak-akhlak ureuëng laén. Arti jih, akhlak ureuëng laén tinggai likot, akhlak droeneuh leupah ukeue. Nya, gét that akhlak droeneuh. Nya. Nyan ban geutôb malée atau geutôb keugundahan keuluwarga peurumoh. Nya, sampai geupeubuta-buta droe, geupura-pura buta trok 20 thon. Nya. Nyang takalon inoe, takheun summa tuwuffiyat fafataha, ban ka maté, geulong seumanoe ka geubleuet ju. Ya, kan? Ha, summa tuwuffiyat fafataha, maka geubuka ju mata geuh. Ban geuteupeue ka meuninggai, ya, langsong geubleuet ju. Nyan contoh akhlak nyang gét. Wa tazawwaja ba'du sufiyati imra'atan sayyi'atal khuluq. Dan berkahwin oleh sebahagian ahli sufi akan seorang perempuan yang jeleklah akhlak. Fakana yasbiru alaiha, maka ada ianya ulama ahli sufi itu yang sabar ia di atasnya perempuan. Ya, sidroe ahli sufi geumeukawen ngon ureueng inong brok akhlak. Nyan teuka geukheun ureueng inong sayyi'ah. Nyan blah deh brok maksud jih. Ha. Enteuk tuléh lam kitab, ureueng inong brok akhlak sunat taleuek. Nyan peue makna brok akhlak? Blah deh brok. Meunyoe brok biasa, brok mantong blah noe nyan gohlom lewat. Ya, nyan biasa gohlom sunat taleuek. Nyan teuka geukheun nyan, nyan meunan geupeugah lam kitab. Ya. Teuka geupeugah ureueng inong brok akhlak sunat taleuek. Peue makna brok? Blah deh. Ha, blah deh brok, abéh brok. Meunyoe brok-brok biasa, nyan hana sunat taleuek lom. Pakon? Sabab nyan biasa. Ya. Nyoe sidroe ahli sufi geumeukawen ngon sidroe ureueng inong sayyi'atil khuluq. Cukôp brok akai. Ya, akhlak hana gét akai. Fakana yasbiru alaiha, ahli sufi nyan geusaba sabe-sabe. Ya, geusaba, ya, hana icah-icah geuh, hana beutindak sapeue-sapeue pih. Geupeutheun keudroe geuh. Ya. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya, "Lima lam tutalliqha?" Kenapa tidak engkau talak akan dianya perempuan? Ka jiteupeue lé gob bahwa peurumoh gobnyan nyan brok that akai. Jitanyong bak gobnyan, "Pakon han taleuek keudeh?" Ya. Pun pupreh-pupreh lom. Ya. Faqala, maka menjawab ianya ahli sufi, "Akhsya ay yatazawwajaha man la yasbiru alaiha." Aku khawatirkan bahwa dikawini akan dianya perempuan oleh orang yang tidak sabar ia di atasnya perempuan. Han lôn cre meunoe, takot-takot teuh lôn cre lôn imeukawen lé ureuëng laén nyang han ék saba. Ya, meunyoe ngon lôn hana masalah. Ya, brok jih gét ilôn. Ya, ék lôn saba ilôn, nyan meunyoe lôn cre lôn, imeukawen lé agam laén nyang han ék saba. Fayata'adza biha, maka menyakiti ianya laki-laki dengannya perempuan. Nyan meunyoe roh meukawen ngon ureuëng nyang han ék saba, han ék ipéh boh pala geuh. Ha, kan? Ya, isakiti lé gob treuk, ipoh ih. Ya. Ya, meunyoe ngon lôn hana peue-peue. Nyang keuh ka lôn ingat keunan, han lôn cre-cre, sayang lôn. Ha, koi teupuk-teupuk lé gob nyoe. Ya. Nyan beutôi-beutôi geumeukawen untuk geujak tes keusabaran. Ya. Ya, sabab teumasok dalam peue kheun dalam faedah meukawen, meurunoe saba. Nyan tanyoe hana tupat meurunoe saba. Hana tadong saba. Nyan meukawen geuh. Meunyoe tameukawen ju phon kon ngon ureuëng inong brok akhlak nyan teukapai that ju. Ha, ya. Ya, nyan berarti langsong ju. Nah, li kaca meurunoe saba ju. Ya. Habéh kaca nyan ka mulai meurunoe saba ju. Ya. Jadi, salah satu tempat belajar kesabaran adalah berkahwin. Nyan teuh lam bab meukawen geupeugah meunan. Jadi, seubeuna jih, ya, teuh taingat keunan. Nyang keunan teucok phala jih teuh. Teuh lé ku iro, ku bak meukawen ngon peurumoh nyoe that jai phala. Putra phala, geutak brok kai. Ya, phala saba. Nyang keunan ju cok phala teuh. Ya. Hana teulah-teulah teuh. Fa in tazawwajal muridu, fa hakadza yanbaghi ay yakuna. Maka jika berkahwin oleh murid, maka seperti demikian pantaslah bahwa ada ianya perkawinan. Nyan meunyoe murid ureuëng nyang reuncana geuneuk sulok, ya, geumeukawen, nyan keuh lagée-lagée geupeugah saat nyoe. Nyan meunan meukawen. Wa in qadara ala tarki fahuwa aula lahu. Dan jika sanggup ianya murid di atas meninggalkan nikah, maka bermula dianya itu lebih aula baginya murid. Meunyoe tateukeudi sanggob untuk hana geumeunikah, nyan leubeh gét hana geumeunikah. Pajan leubeh gét hana geumeunikah nyan, idza lam yumkinhul jam'u baina fadli nikah wa suluki tariq. Apabila tidak mungkin akan dianya murid oleh menghimpunkan di antara fadilah nikah dan fadilah suluk jalan. Ya. Meunyoe geutinggalkan nikah sanggob, nyan leubeh gét bék geumeunikah. Syarat apabila bék geumeunikah, leubeh gét bék geumeunikah nyan, apabila nyan han mampu geukumpolkan keulebihan meukawen dan keulebihan suluk. Meunyoe na ureuëng mampu geupeusapat keulebihan suluk dan keulebihan nikah, nyan meukawen. Leubeh gét geumeukawen, meureumpok dua boh fadilah. Fadilah suluk na geuh nyan, kemudian fadilah nikah pun na. Ya. Nyan ban. Wa ulima anna dzalika yasyghiluhu an halihi, dan diketahuikan akan bahwa sungguh demikian meukawen itu dipeusibuk ianya meukawen akan nyang murid daripada keadaannya murid. Ya, dari uraian keu leubeh likot tateupeue lom bahwa meukawen nyan menyibukkan. Ya, meunyoe ureuëng nyang sulok, Ya, nyan gara-gara geumeukawen nyan lalo geuh, gadoh geuh. Ya, jeuet keu hal nyang mengganggu suluk geuh. Ya. Kama ruwiya anna Muhammad bin Sulaiman Al-Hasyimi, sebagaimana barang diriwayatkan akan bahwa sungguh Muhammad bin Sulaiman Al-Hasyimi, kana yamliku min ghillatid dunya samanina alfi dirhamin fi kulli yaumin. Adanya Muhammad itu yang memiliki daripada kehasilan dunia 80.000 dirham pada tiap-tiap hari. Muhammad bin Sulaiman Al-Hasyimi, gobnyan na penghasilan siuroe 80.000 dirham. Tiep uroe itamong péng, ya, 80.000 dirham. Fakataba ila ahlil Basrah wa ulamaiha fi imratin yatazawwajuha. Maka menulis surat ianya Muhammad bin Sulaiman kepada tokoh-tokoh Basrah dan ulama-ulamanya Basrah, pada ahli Basrah dan ulama-ulamanya, tentang pada seorang perempuan yang akan dikawini, akan dianya perempuan. Karena gobnyan ureuëng kaya that nyan kirém surat kepada tokoh-tokoh Basrah, kirém surat keu gurée-gurée, keu ulama-ulama. Neuci peutunyok siat nyang teuh, ya, nyang cocok dara baru, dara barô keu lôn tuan. Nyang geukirém surat lé Muhammad bin Salman Al-Hasyimi. Ya, ureuëng Basrah pun kan, di Baghdad, Irak. Fajma'u kulluhum ala Rabi'atal Adawiyata. Rabi'atal Adawiyati. Maka ijma'lah mereka itu, seluruh mereka itu di atas Rabi'ah Al-Adawiyah rahimahallah ta'ala. Semoga memberi rahmat akan dianya Rabi'ah oleh Allah Ta'ala. Jadi, meusaho peundapat, tokoh-tokoh Basrah dan ulama-ulama Basrah satu pendapat, geupeutunyok kepada Muhammad bin Salman, yaitu Rabi'ah Al-Adawiyah. Ya, sidroe ureuëng inong nyang ma'ruf gobnyan waliyah Allah Ta'ala. Aulia kan. Mandum jaweueb, Rabi'ah Adawiyah. Ka kheueh, fakataba ilaiha, maka mengirim surat ianya Muhammad bin Sulaiman kepadanya Rabi'ah. Karena ka pakat meunan, ka kheueh kirém surat. Puasa surat, "Bismillahirrahmanirrahim, amma ba'du. Fa innallaha ta'ala qad mallakani min ghillati dunya samanina alfa dirhamin fi kulli yaumin. Wa laisa tamdil ayyamu wal layali hatta atimmaha mi'ata alfin. Wa ana usayyiru laka mislaha wa mislaha fa ajibini." Bismillahirrahmanirrahim. Adapun sesudah itu, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu sungguh, ya, menganugerahkan ia akan daku daripada kehasilan dunia akan 80.000 dirham pada tiap-tiap hari. Dan tidak berlalulah hari dan malam sehingga aku sempurnakan akan dianya akan 100.000 dirham. Asoe surat ulée phon geutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Ya, adapun sesudah itu, ya, Allah Taala neubri raseuki keu lôn tiep-tiep uroe 80.000 dirham. Kemudian hana trok siuroe simalam lheueh nyan, atra 80.000 dirham nyan ka jeuet keu 100.000 dirham. Nyan atra nyan, ya, lôn akan lôn bi bahagian keu droen, hai Rabi'ah Al-Adawiyah, ya, sekian-sekian. Siuroe 80.000 dirham, keu droen akan lôn bi sekian-sekian. Nyan hana peugah padub. Oleh karena nyan, fa ajibini, Ha, maka terima olehmu akan daku. Bèk tulak. Ha, jai that péng nyoe. Nyang kheun Muhammad bin Sulaiman. Neubalah surat lé Rabi'ah Adawiyah. Fakatabat ilaihi, maka menulis ianya Rabi'ah kepadanya Muhammad bin Salman Al-Hasyimi. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, amma ba'du, adapun sesudah itu, fa inna zuhda fid dunya rahatul qalbi wal badan. Maka sesungguhnya zuhud dalam dunia itu istirahat hati dan badan. Warraghbatu fiha turisul hamma wal hazan, dan bermula gemar padanya dunia itu mempusakai ia akan kegundahan dan kesusahan. Ya. Lheueh geutuléh bismillah, neukheun lé Rabi'ah. Adapun lheueh nyan, beuneuteupeu lé droeneuh, sesungguhnya zuhud dalam dunia nyan adalah menenangkan hati dan mengistirahatkan badan. Meunyoe geutanyoe zuhud, hana peureulée keupada harta, hana peureulée keupada dunia ini itu, nyan até geutanyoe, ya, teunang, badan geutanyoe istirahat, hana leulah, hana hék até, hana sibok badan. Warraghbatu fiha turisul ham wal hazan. Galak keu donya nyan akan mempusakai kesusahan dan kegundahan. Nyoe ureuëng galak keu donya nyan, udeb lam donya nyan akan gundah. Fa in ataka kitabi hadza, maka jika sampai akan engkau oleh suratku yang ini, fahayyi zadaka, maka persiapkan olehmu akan bekalan kamu. Wa qaddim li ma'adika, dan berangkatlah kamu dan puakeun persiaplah kamu bagi hari kembali kamu. Nyoe watée surat nyoe, watée surat lôn trok bak droeneuh, persiapkan bekalan. Óh lheueh nyan persiapkan liyaumil ma'ad, bagi uroe keumbali. Beukalan keu akhirat neucok, neupeugah persiapan untuk woe keudeh u akhirat. Wa kun wasiya nafsika, dan adalah kamu itu yang menjalankan wasiat diri engkau. Wala taj'al rijal, dan jangan engkau jadikan akan laki-laki akan orang yang menjalankan wasiatmu. Fayaktasimu tirasaka, maka membagi oleh mereka itu akan harta peninggalan engkau. Droeneuh neupeugét laju keu tukang wasiet droeneuh, tukang peulaksana wasiet droeneuh. Bék neuyue ureuëng laén keu tukang laksana wasiet. Ibagi-bagi harta neuh teungoh hai peubuet putra nyang wasiet. Nya, meunyoe rencana kirém keudeh u akhirat, ha, langsong peulaku ju inoe. Bék neupreh lé maté teungoh hai peulaku lé awak laén, imeuweuek-weuek. Ya. Fasumid dahra, maka puasalah kamu akan masa. Wal yakun fitrukal mauta, dan hendak adalah buka kamu itu maté. Neupuasa. Ya, sabe-sabe neupuasa. Neubuka pajan, até maté. Ya, meunyoe gohlom maté, bék neubuka-buka puasa. Amma ana, adapun aku, falau annallaha ta'ala khawwalani amsalal ladzi khawwalaka wa adh'afahu, ma sarrani an asytaghila anillahi tarfata ainin. Ya, jadi ka lheueh geunaseuhat, geugisa bak that, menyangkut deungon lôn, ya, nyang peugah bunoe ajibini, neuteurimong permintaan lôn jai that péng nyoe. Ya, geuwoe treuk peugah, ya, geupuaba bak that lé naseuhat, adapun lôn, maka jikalau seandainya bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Taala itu memberikan ia akan aku akan seumpama alladzi yang telah memberi ianya Allah akan kamu, wa dha'afahu, dan gandaannya, ma sarrani, tidak menyenangkan akan daku oleh bahwa aku berbimbang daripada Allah Taala sekejap mata. Ya, menyangkut deungon lôn, wahai Muhammad bin Sulaiman, seandai jih keu lôn neubi harta siuroe lé Allah Taala 80.000 dirham dan gandaan nyan. Ya. 80.000, teukeudi neubi lé Allah Taala keu lôn péng siuroe 160.000 dirham. Igoe nyan 80 ribèe sagai, nyan. 80 ribèe geubi keu Rabi'ah eunteuk seukian. Geupeugah teuk, seandai jih Allah Subhanahu Wa Taala neubi péng keu lôn siuroe 160 ribèe dirham, beuneuteupeue lé droen meulimong hana seunang lôn. Meulimong hana geumbira lôn. Nya. Peusibok lôn daripada Allah Taala nyan walau seukejap mata, itu tidak menyenangkan. Siat mantong tuwoe lôn keu Allah Taala nyan, apapun tidak menyenangkan. Nyan ban neujaweueb lé Rabi'ah Adawiyah. Nya. Teukeudi jai that, ya, deungon jai that harta neubi lé Allah Taala nyan, seukeujap, ya, sibok ngon harta hana teuingat keu Allah Taala. Na seunang, hana seunang. Apalagi nyang droen tawarkan seukian-seukian. Ya. Seandai jih dua kali jumlah harta droen lam tiep-tiep uroe neubi lé Allah Taala, tidak menyenangkan. Nyan ban neujaweueb. Ya. Hai teuntèe saja, meunyoe geujaweueb lé Muhammad Sulaiman, han tem ka kheueh. Ha, kan? Ya, beutôi jih nyang peureulèe keuneuk peugah jawaban Rabi'ah Adawiyah. Ya, nyang peureulèe keuneuk peugah bak geutanyoe lé Imam Ghazali pu. Ya, jawaban akhir daripada Rabi'ah Adawiyah pu, bimbang daripada Allah Taala walau sekejap mata tidak menyenangkan, walaupun sebab bimbang nyan adalah harta yang sangat banyak. Ya. Wa hadhihi isyaratun ila anna kullama yashilu anillahi ta'ala fahuwa nuqsanun. Dan bermula ini, ya, cerita Rabi'ah Adawiyah itu mengisyaratkan kepada bahwa sungguh tiap-tiap barang yang menyibukkan ia daripada Allah Taala, maka bermula darinya itu kurang. Ya, na makna yang terisyarah, yang isyarah di dalam jawaban Rabi'ah Adawiyah, bahwa segala sesuatu nyang jeuet keu seubab sibok geutanyoe, jiôh geutanyoe deungon Allah Taala, nyan atra nyan adalah atra nyang kureueng. Hana leubeh. Ya. Hana fadilah inan, hana keumuliaan inan, dan hana leubeh. Peue nyang na kureueng. Tanyoe na harta, ngon na harta nyan laloe tahan teuingat keu Allah. Nyan harta nyang tanyoe miliki nyan adalah sebuah kekurangan, kon kelebihan. Ya. Tanyoe na keumuliaan, gara-gara na keumuliaan laloe geutanyoe daripada Allah Taala. Nyan keumuliaan nyang hi nyan, nyang keubeh buet nyan adalah kekurangan. Apapun yang menyebabkan sibok geutanyoe jiôh daripada Allah Taala, nyan adalah kekurangan. Dub buet nyang lahé jih mulia jeuet keu kureueng, apalagi nyang lahé jih hina. Tamah kureueng ju. Nyang meuseu keu Rabi'ah Adawiyah tanyoe nyan, meureumpok péng nyan siuroe 160 dirham. Keu geuhnyan, harta halal, dub wilayah, dub keusalihan, ya, Rabi'ah Adawiyah, neubi harta lé Allah Taala. Ngon gara-gara harta nyan na siat nyang laloe até geuhnyan daripada Allah Taala. Maka harta yang demikian itu untuk semacam Rabi'ah Adawiyah adalah kekurangan. Apalagi gara-gara harta nyan hana seumayang. Apalagi gara-gara harta nyan hana seumayang lom. Jak mita harta, hana meureumpok, seumayang lom hana. Mita harta, hana seumayang, meureumpok harta, hana yum. Nyan meunan. Nyan beutingat. Dub Kon saleh lé, nyang Rabi'ah nyan kon saleh. Ureuëng ka neubi wilayah lé Allah Taala, ka jeuet keu aulia. Dukanya Rabi'ah Adawiyah, seandai jih neubi harta lé Allah Taala keu geuhnyan, sungguh nyan adalah kekurangan. Pakon? Karena bisa melalaikan daripada Allah Taala. Walau sigoe kleb mata neupeugah lé Rabi'ah Adawiyah. Keujeuet-keujeuet ureuëng lheueh gak lakée Rabi'ah Adawiyah. Hana lôn tujan. Maté lôn seulamat iman, peue hana seulamat iman. Nyan bèk hana lôn teupeue. Ha, hana lôn teupeue nyan bèk ilée tameukawen. Nah. Teukeujot-keujot itu baru nyang gitu ya. Hah? Nah. Ka. Falyanzur muridu ila halih wa qalbih, maka hendak melihat oleh murid kepada keadaannya dan hatinya. Fa in wajadahu fil uzubah fahuwal aqrab. Maka jika memperdapat yang murid akan dianya keadaan ketentraman hati di dalam bujang, maka bermula dianya itu yang lebih akrab. Wa in ajaza an dzalika, dan jika lemah ianya murid daripada demikian, maka bermula nikah itu lebih aula dengannya murid. Ya, jadi lheueh lagée haba geutanyoe likot, ureuëng nyang reuncana suluk geukalon lah keuadaan droe geuh kiban. Meunyoe memang geuhnyan dalam keuadaan bujang, geureumpok keuteuntraman até geuh, ka keuh meunan jih mantong. Bah bujang. Ya, cuma meunyoe leumoh geuhnyan, ya, hase geupeubujang droe geuh, hase geuudeb lam keuadaan bujang, teuganggu suluk geuhnyan bila geuhnyan bujang. Ya, hana geumeukawen, nyan fannikahu aula bih. Nah, maka bermula nikah itu lebih aula dengannya murid. Jadi tergantung keadaan. Meunyoe ureuëng hase geupeusapat fadilah nikah dan fadilah suluk, nyan meunikah. Ya, meunyoe ureuëng hase geupeusapat, ya, ék geutheun, tanggôp droe, tanggôp daripada hana meunikah, nyan leubeh aula bék geumeunikah. Ureuëng han ék geupeutheun, ya, walaupun pandangan mata han ék geupeutheun, nyan nyang leubeh aula geumeunikah. Mata han ék geujaga. Tuboh buet ék geujaga, han jatoh dalam zina, tapi mata han ék geujaga, nyan leubeh aula geumeunikah. Nyan keusimpulan. Bék salah tacok keusimpulan tu. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.